really good for some people to just see a pastor for one day and just conclude on that pastor that, oh, this pastor is fake. Hello, people. Hello, family. How you guys doing? Good morning, good afternoon. I greet you all according to your time. Depends where you are watching me from. This is Mama Didi Canada TV show. Thank you all for always tuning in, watching my video. I really, really appreciate everyone. Thank you all so, so much. So, my people, the reason why I dey do this video is because of wetin I just see right now. As you can see, I'm going home right now. I just see something. I see some message. Some message wey come into my inbox. This message, I share a pastor. I share a pastor preaching. I share it to, is it group or wetin they call am? I share it there. And later on, I get a message for some people wey I send am to. And the person just writes me say, he said this, as e take start, he said this pastor is fake. I have this thing here. You know, he said, he just tell me say, ah, this pastor is fake. As he talk am like that, na me come ask am say, how do you know? How do you know it's fake? He come say he just know. As in, his appearance, the way he talk. But you never meet this pastor once. How your mind just take let you know say this pastor is fake? My country people. My country people. So why am I doing this video? It's because of, I know say a lot of pastor in there, they are fake. Many wey wear tie under ojuju. All of them dey there. But I know there's a lot of fake and there's a lot of real. Yeah, because of the fake, e no come let us know the one wey be real and the one wey be fake. You understand? E no come let us know. Now we come dey try to beat round the bush to check which one is the fake and which one is the truth. And some people still ask me say, ah, Mama Didi, how you take know fake pastor and real pastor? For me, the way to know real pastor and fake pastor, fake pastor, when you call them, maybe you are in problem, they go tell you say make you bring money. They go say e get one fasting wey they wan fast for you. Wetin no even dey your life, they go start to dey see vision for you. And you wey dem dey see the vision for so, you know say this thing wey dem dey tell you so, e no dey your body. E no dey exist for your life. Then you will know this man is a fake pastor or this woman is a fake pastor. Or you go see another one. E go just message you like the way some dey message. E go tell you say, ah, na so you see this one, na so you, they don see say you dey abroad o. Go say, ah, na so you see this one, na so you dey look for document, whereas you no dey look for document. So then you will know that this one is fake. E no even dey see anything. Wetin be the reason why I do this video? Na because the message wey I receive, I receive this message. I just share video, and the person tell me say, as he see this pastor, he see am say na fake. And he tell me say he no even know the pastor. My country people, you no know somebody. You just conclude say the person na fake. You never even talk to the person, all because say the way the person take talk for e platform, then you just conclude say this person is a fake. My country people, why am I doing this? As I talk just now, there's a lot of fake, there's a lot of real. Sometimes, let's try to appreciate some pastor. Let's try to give them some kudos. Not all the time try to bully them. Why? You don't know how they get to that place. You don't know the kind of God they serve. And I dey always talk am, whenever anybody put him hand for anything, maybe that pastor, e go put him hand for something like evil thing wey take get power. Na him and God go meet when the time come. E no concern me, e no concern Mama Didi, e no even concern you wey dey write me. You understand? So in this life, make we try to dey control our mouth, because me na dey talk am. If person do me something, if I curse you, e go reach you. Wallahi to lie. You understand? Also with some pastor that maybe they no do something, you just put am for their body. When they go fasting and prayer for you, you go see am for body. You know say you no really know that person. Don't talk. When you know that person and that person don do fake for you, you go talk. Why am I saying this? E get one day like that. This my page wey I open, Mama Didi Canada TV show page on my Facebook. I get one person wey call me. I don't even know the person, but the person na ojuju person. E just inbox me. Dey tell me say, ah, na so e see this, na so e see this, na so e see this. I say, come. Na so I no get document. Ah, yeah, you know, e get some kind of things wey some people go tell you. You go shake your head, say, no, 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 no. No, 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 no. You understand? So, my country people, I beg, make we try to dey control this our mouth. Because this our mouth, many things dey follow am. And this ear dey listen to am. Yeah. The reason why I'm doing this video is not because say I dey follow the pastor na make me dey do this video. No. I'm doing it for other pastors because a lot of pastors are getting bullied just because of what people are saying about them. And I know that a lot of fake are there. Yes. And anyone, my prayer for them. Anyone, even though say this one wey I dey follow, so say na see fake. One day God go still reveal am, God go still disgrace her. You understand? So na so me I see. My advice for you people, una wey dey talk say, una just see any pastor, una just dey call her name. Una see any pastor, una just dey call her name. My advice for you people, go and pray. Say, God, open my eyes. If this pastor na real or na fake, God will reveal it to you. God will reveal it to you. Let's try to stop saying what we don't even know. Yes, make we no dey talk am. I respect pastors a lot. That one no mean say without pastors, I cannot live my life. I respect them. Why did I respect them? Because the kind of grace they carry, I don't know where they get it from. And if they get it from evil, they get it from anywhere. Na them and God go meet. I can't be the judge. Let God judge them. Okay, my people. So make we try to dey control our mouth. No be everything wey this our eye see, na our mouth go dey talk. You understand? One, you don't even know the person. You never meet the person. Just the appearance, the way she talk, you just feel like, oh, this pastor is a fake. We don't do things like that. Okay? It was really, really bad, and I need to do a video of it because I know say a lot of people out there, they are doing it, which is very bad. Let's try to always do it in the right way. Don't condemn anybody wey God never condemn. Anybody wey God never condemn, don't condemn it. Na God na bring everybody come this life. Don't condemn anybody. If na God call them, it's okay. If no be God call them, no problem. We shall see at the end time. When God go call everybody come house, we shall see at that time. Make we no dey try dey condemn people, okay? You understand? So make we try to dey pray. As even you human, you, all of them are human being. We are all the same. It's how you spread your bed, that's how you lie on it. When you start praying all the time, when you start reading the word of God the time, before you know, you are filled with the Holy Spirit. And na there you go see some go say, all those speaking of tongues wey dem dey speak, na so, it's coming from the pit of hell, it's coming from this, it's only a devil that speak. This is like, please, you guys should stop it, please. Me, I'm begging you people, you guys should stop it. So I just, okay, let me bring this video for now, because this thing wey this person really do, e really, e no vex me, e really touch me, like, because I don first dey see all these things for so long. I say, you know what, I need to talk about this thing. Let's try to always watch, not talk with our eyes. Like, you just see with your eye, you just talk. No, try to stop it and try to see. If maybe say God come reveal one, come out, disgrace come enter body, of course, we can disgrace them. But if God never disgrace am, make we no judge. Make we no dey judge anybody, okay? Even we human, wey no be pastors, even we all the social media too, people judge us too. Let's try not to judge people. Allow God to judge, okay? So na be the thing wey I bring come today. So my country people, abeg make una leave una comment under the comment section. If e dey okay for people, for somebody to just see you today and just say you are fake, or you like another one, we still dey see some people, e go just see you at the first time, you and I never meet today, go just hate you. My people, make una put una comments under the comment section. Tell me whether this thing wey people dey do so, if na nice thing. As in, you just see somebody for first time, you just decide say this person na fake or this person na real. Abeg, make una put una comment under the comment section. Abeg, if you never subscribe to my YouTube channel, please do subscribe. Follow me on my page, Mama Didi Canada TV Show. And if you never subscribe, please do subscribe. I love you all. May the good Lord continue to bless you all. Much love and much kisses to you all. I will see you guys on my next video. Bye for now.